Саҥа квартира сыта үчүгэй күндү доҕоттор. Саҥа квартираҕа мээнэ кэлэн турбаппыт. Өскөтүн эн ремонт оҥороору сылдьар буоллаххына, дьиэ атласык буоллаххына, биллэн турар, бастакы толкуйум хайдах, хаһан, хас суммаҕа ремоннуубут диэн толкуй буолуохтаахпын. Мин Фаворит строй компанияҕа кэлэн турабын. Дьэ, бу аан бастаан дьиэ ылан бараммын, хаҥа дьиэ ыллым, ремонт толкуйдум. Оччоҕо эһиэхэ эрийэбин уонна бастакы хардыыларым туохханый? Би мин менеджер буолабын. Өсө совместительный замерщикпын. Ол аата мин хас биирдии объекттары бэйэм көрөммүн, кээмэйдээммин сыана этэбин. Биһиэхэ бастаан дьоннор клиеннарбыт либо сайпыта заявка хаалараллар, либо звонуллар, или WhatsApp заявкада. Хаалларбыттарын кэннэ мин встречный вопростары ыытабын. Холобура, хас хостоох квартира, вторичка дуу, новостройка дуу, хас киһи олорор буоларын, материалым оторухтун баараатту, без материала оторухтун баараатту, онтон упор ыламмын сыана этэбин да. Бастаан мин примерно сыана этэбин. Холобура, ким мен билбэтин хадах точно сыана этэбин, то это дьиэ дьиэтин болар, геометрията нарушенный болар, барсиятын ханьарылууду, көнө болууду. Онуку билэбите бии замерка уртарабыт, хас биирдии клиеннамтан. Оны бии босхо кэлэн замердыыбыт, туха дааны навиация хайалаакка эрэ. Ол кэннэ точный датабытын этэбит, суммабытын этэбит. Уонна хас даҕаны көрүн ремонтаан. Онно холобура ол объемтан тутулуктап хайааммыт пакет алан биэрэбит. Биэхэ билигин компаниябытыгар түөрт пакет бар. Это икки с материалом, уонна икки без материала. Это стандарт с материалом, уонна комфорт с материалом, уонна стандарт работа, уонна комфорт работа диэн бар. Ити олус оһуобай холобура мин ньиэрбэбин аҕаларга тиэргэ түһэргэ манаһарга баҕарбат буоллахпына материалы эһиэхэ мин көрүмүн эрэ талыахпын сөп. Биһиэхэ черновой материал бары киирэр. Бу көрөгү штукатурка, шпаклевка, черновая электрика барыта киирэр булар. Чистовой материалбыт эмиэ киирэр. Холобур, плиткабыт, муоста понембо накрытие, ламинаппыт, плинтустарбыт, межкомнатнай Эйтэн эталыхтын эрэ наадалар өҥүтүн холобура. Өҥнөрүн, дьүүнүн, быһыытын холобура. Но она, конечно, бюджеттарбытардах холобура. К примеру, межкомнатный аан 14 тысяча талаҕын, онту пакеттан таҕыстахтарына эмэ доплаталаан биэрэн, ону сиһилии үчүгдүк кэпсээн баарын биэрэн кириэмэ да буолар. Дима били курдук биһиги хаҥа дьиэлэргэ уонна вторичнай дьиэлэргэ оҥорор. Бу холобур биһи хаҥа новостройка кэлэн турабыт. Тип манна хайдах үлэлэр талылла оҥоһулла тураллар. Так, бу новостройка болар, икки хостоох квартира. Адреспыт Петра Алексеева, Хеттон дробь 6 болар. Так, квадратпыт 15 сыла 17 квадрат. Бу считай с балконом. Балкона ремонт делать. Холобура манна клиеннарбыт комфорт с материалом талбыттара, биһиэхэ пакеты и смотри, полностью под ключ булар дойе. Холобура манна билигин черновой этап буола турар, электрика этап бүппүтэ оттааты, билигин гостиныйны көннөрө дьаллар, үлэйтэрбит. Электриканы бүппүтүн кэннэ плитка аланар. Оттон бу холобур 5 квадраттаах квартираҕа балконун кытта дии төһө өр оҥоһулларый срога нуччалыы Биир сорукпут бу квартираҕа 60 рабочий күн диэбиппит. Биир дьоннорбут, клиеннарбыт 26 апреля баттаспыттара договордарын. Ол аата примерно биир объекпыт где-то июль бүтүүтүгэр бүтүөхтээх. С рабочими днями ахтаххына. Уонна самое главное ыйытыы. Суммата төһө буолар бу комфорт? Так, биир пакеппытынан аахпыппыт, өссө именно дьон-дьон ремонт индивидуальный осколар, именно дополнительный үлэ холобура бу санузел совмещенка оҥорбуттара, раздельный. Ини учеттааммыт суммабыт мөлүйүөн сүүс сүрбэ түөрт тыһыынча эттэмээх чордон булбута. Бу манна туох баар материал аҕалыыта, кэлиитэ барыта киирэ сылдьар, үлэтэ, электрикатын саҕалаан, онно өссө Электрика доставканы батын бэйэбит оҥоробут, бу кири бөҕү батын бэйэбит бараҕабыт, хайыыбыт, аҕалабыт, өссө приз дача объект клинингы уборка хайаан да оҥоробут, барын сууйабыт, өссө биитин технический дизайн оҥорон биэрэбит. Дизайн. Хас биирдии объекпытыгар. Вот технический дизайн диэтэххэ тугуй, да, вопрос. Технический дизайн диэн именно планировка квартиры оҥорон биэрэбит, чтобы все грамотно буларын гына, по плану, ошибка искэбэтин гына. Ол аата эйигин кытта дизайнер үлэлэр булар, клиени кытта. Онно холобур будущий мебелькитин ууран көрөбүт, холобур бу санузелы узелы дьаарыстаан көрбүппүт, ванна хадах тутдаан батарей, стиральный унитаз да. И по этой ситуации биэсэ электрикатын учеттуу барытын. Под каждый прибор отдельно вывод надо, холобур стиральная машина отдельно розетка, кухонная зона отдельно посудомойка эми онну курдук буолар, онно по зонам эмини карааттыыбыт. И так далее освещение эмитин оҥорбуппа. Онно клиент баҕатынан барда. Клиени кытта кэпсэтэммит, учеттааммыт, холобур манна семья олорор, оҕолоохтор, ону учеттуубут, рабочий зоналарын учеттуубут, ханна утуйалларын учеттуубут, холобура, ону оҥорон биэрэбит. Так, буттан гостиныйга кэлэн турабыт. Да, гостиныйга. Бу манна туох-туох оҥоһулларый? Так, бу гостиная зона по техническому дизайну электрикабыт уже бата турар миэстэтинэн. Холобура манна биэхэ диван туруктаах. Ол туунан биин розеткалар оҥоппут икки өттүнэн. Манна биэхэ телевизорбит туруктаах, манна ларь туруктаах. Эмиэ оны мучеттан оҥоппут. Стена под покраску талбыттара, хайатабыт. Стена секоннары дьаллар, потолокпут натяжной болар, пакепыта киирэр. Манна биэхэ сатиновай талбыттара, скрытый нишалаах, өссө манна биэхэ комфорт пакеппытыгар туох киирэр булар. Парящий потолок. Вот парящий потолок диэн вот туох по контуру уоттаах булар. Ону кытары мостовой ламинат болар, плинтустарбыт дюрополимер, ол уже ПВХ плинту туттубаттар, билин дюрополимери туттабыт, качественный болар, онна межкомнатный аннах болот по пакету. Онтон фаворит стройдар хардах пакет ылбыккытыттан көрөн өссө акциялаахтар. Хайдах акциялар бааллар? Аха, биэхэ имир акциялар бааллар. Акцияларбытын биһи имир объемтан көрөн этэбит. Холобура пакеттан, кии ханы пакеталарыттан, төбө объемнаах буларыттан билиҥҥи действующий акцияларбыт туох баар диэтэххэ кондиционер в подарок биэрэбит. Уже сезон кэллэ, таажы тиийдэ. Хас биирдии дьиэлэргэ кондиционер туруора тыыбыт. Ону кытары робот-пылесос, онно зеркало с подсветкой биэрэбит. Онтон туох баар информацияны барытын толору ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, Фаворит строй эриин билсин, эриэн туох баар информацияны барытын ылыаххыт босхо замердаан биэриэхтэрэ. Сайпытыгар хааларыаххытын эп, ону кытары, ону кытта WhatsApp көрүөххүтүн эп, ону биир эппитиэхпит.